Witam Państwa serdecznie na kolejnym podcaście z cyklu Office All Inclusive. Ja nazywam się Katarzyna Waksmącka, reprezentuję Omega Group, a ze mną w studiu dzisiaj Mariola Pasierowska, dyrektor do spraw rozwoju biznesu i członek zarządu firmy Overcome. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. I Adam Warzycha, sales manager w firmie Phoenix Power. Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was serdecznie jeszcze raz. Dzisiaj, Szanowni Państwo, będziemy kontynuować temat elektromobilności. Porozmawiamy o odmienianym w ostatnim czasie przez wszystkie przypadki ESG. Porozmawiamy o klimacie. I pierwsze pytanie, które chciałabym zadać Tobie, Mariolu, to jest takie pytanie właśnie dotyczące ESG. Chciałabym, żebyś Ty podała nam swoją definicję, taką, którą Ty najczęściej stosujesz, ESG i dlaczego według Ciebie to jest tak bardzo ważne. ESG to przede wszystkim środowisko. Dla mnie to jest tylko i wyłącznie środowisko, ponieważ moja branża jest związana z tym przede wszystkim. A środowisko to właściwie planeta. W związku z powyższym to jest dbanie o planetę od małych przedsiębiorstw przez duże. Każdy może o to zadbać. Tak, oczywiście masz rację, dlatego że też wiemy, że te zmiany negatywne, które się teraz dzieją, a które dotyczą klimatu, one się dzieją, są związane głównie z działalnością człowieka. Dokładnie tak, dokładnie tak. W związku z powyższym musimy mieć świadomość tego, że mamy wpływ na to, jak ta planeta będzie wyglądała za 5, 10 czy 15 lat. I aby mieć większą, że tak powiem, możliwość zmiany naszego nastawienia, jak również firm, które współpracują, które mają bardzo duży wpływ na zmianę klimatu, musimy na to spojrzeć bardzo, bardzo szeroko. Czyli rozpoczynać zmianę od zmiany floty, od zmiany nastawienia, od redukcji CO2, od redukcji śladu węglowego, a po taką prostą być może rzecz, jak zmniejszenie ilości zużycia wody. Tak, oczywiście. W zasadzie już odpowiedziałaś na moje kolejne pytanie, bo kolejne pytanie dotyczyło właśnie tego, w jaki sposób ta elektromobilność może się przyczynić do poprawy wyników, tak? Właśnie do to, o czym powiedziałaś, do zmniejszenia śladu węglowego. No i teraz pytanie, Adam, czy ty tutaj masz jeszcze coś do dodania? Pojazdy elektryczne wytwarzają dużo mniej gazów cieplarnianych niż samochody spalinowe, co wpływa na mniejsze emisje dwutlenku węgla w firmach. Połączenie samochodów elektrycznych z panelami fotowoltaicznymi albo z farmami wiatrowymi pomaga jeszcze bardziej zredukować te zanieczyszczenia wydobywające się do atmosfery. Dodatkowo, zgodnie z dyrektywą Euro 7, która będzie wchodzić, Unia Europejska będzie patrzeć na samochody również oprócz wydobywających się spalin z samochodów spalinowych, na przykład zużycie układu hamulcowego. O, to ciekawe. To możesz to rozwinąć, bo to na przykład o tym nie wiedziałam. Dokładnie. W związku z tym należy patrzeć na te samochody elektryczne pod innymi względami. Oprócz tego, że ich serwis jest dużo tańszy, bo nie wymieniamy takich elementów jak oleje i inne płyny eksploatacyjne, ten układ hamulcowy również mniej się zużywa. W przykładowym samochodzie spalinowym taki układ hamulcowy wymieniamy co 30-40 tysięcy kilometrów. Samochodem elektrycznym możemy przejechać spokojnie 100 tysięcy kilometrów. A układ hamulcowy, tak dla laika, układ hamulcowy to mamy co? Klocki, tarcze? Klocki hamulcowe z tarczami hamulcowymi, te klocki hamulcowe wydobywają z siebie pył, który również zanieczyszcza atmosferę. A, no to tego nie wiedziałam. To bardzo ciekawe. Zawsze się można czegoś ciekawego dowiedzieć. Dobrze, moi drodzy, to teraz w takim razie pytanie jest takie. Wiem, że od 1 stycznia 2025 przed tymi dużymi przedsiębiorcami będą stały nowe wymagania. I teraz również wymagania w kontekście elektromobilności, więc gdybyście mogli powiedzieć, jakie to będą wymagania? Zgodnie z nowymi wymogami od 1 stycznia 2025 roku każde przedsiębiorstwo, które posiada minimum 20 miejsc parkingowych na swoim terenie, musi mieć przystosowane te miejsca pod instalację stacji
stacji punktu ładowania, minimum jednego, jak również przygotowaną instalację pod kolejne 5. Dobrze, czyli minimum jedno i Dokładnie. potem instalacja Jest to pod potrzebne w kolejne takim 5. celu, żeby w trakcie rozwijania elektromobilności, które, jak wiemy doskonale i wskazują na to dane, bardzo mocno się rozwija. Rozwija się bardzo mocno transport samochodów osobowych, jak również transport samochodów ciężarowych. W związku z powyższym każde przedsiębiorstwo musi być przygotowane do rozwoju swojej infrastruktury. Dobrze, czy to dotyczy też takich dużych sklepów? Tak. Tak, jak najbardziej. Duże tak? przedsiębiorstwa. Duże Dokładnie tak. przedsiębiorstwa, czyli jeśli mamy supermarket i tam wiadomo jest bardzo dużo tych W miejsc. no to- supermarketach już to się dzieje. W związku z powyższym to już jest proces. To nie jest to tak, że teraz obudziliśmy się w połowie roku i musimy te wymagania spełniać. Te wymagania są już spełniane powoli, natomiast nadal jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia i nie wszyscy o tym wiedzą. Tak, a dobrze, żeby wiedzieli, prawda? Tak. Też w kontekście tego, co mówisz, ja często słyszę, że nie mogę sobie kupić, czy nie mogę sobie pozwolić na samochód elektryczny, bo gdzie go będę ładować, prawda? Dokładnie tak. Badania wskazują na to, że 70% ładowań i tak będzie w trakcie rozwoju elektromobilności ładowanych w domu. Natomiast nie mówimy tutaj o samochodach ciężarowych, nie mówimy o samochodach dostawczych. Natomiast mówimy o samochodach osobowych. Niemniej jednak teraz największą barierą rozwoju elektromobilności właśnie dla tych samochodów, o których wcześniej wspomniałam, jest to, że nie ma gdzie ich ładować, nie ma przystosowanych miejsc i w takim właśnie kontekście musimy iść, tak, żebyśmy wstawiali huby, które są przystosowane do ładowania samochodów ciężarowych. Tak, bo przecież to nie tylko samochody. Ja cały czas, jak myślę o tych samochodach elektrycznych, to myślę jednak o tym samochodzie osobowym, prawda? Którym ja bym na przykład mogła jeździć. A oczywiście masz rację, że to trzeba też myśleć o tych dużych samochodach. Zwłaszcza w kontekście właśnie rozwoju elektromobilności w logistyce, bo przede wszystkim o tym rozmawiamy, jak również zmianie i zmniejszeniu śladu węglowego. Dobrze. A nowe budynki niemieszkalne? Tak jakby jakie mamy tutaj? Czy to są takie same zasady w kontekście nowych budynków niemieszkalnych? W budynkach niemieszkalnych nowych już ta infrastruktura jest troszeczkę inna, bo muszą być zaprojektowane na 10 miejsc. Czyli na 10 miejsc parkingowych musi być jedna ładowarka i przygotowana infrastruktura kablowa, może w ten sposób powiem, na kolejne 5. Adam, jeszcze coś do dodania? Ja oprócz nowelizacji o elektromobilności warto jeszcze zwrócić uwagę, co się zmieni od 1 stycznia, jeśli chodzi o ESG. Duże przedsiębiorstwa oprócz swoich działań i bilansów będą musiały przedstawiać, jak przyczyniają się do redukcji zanieczyszczeń do atmosfery. Tak. Oprócz tego warto pamiętać, że te duże przedsiębiorstwa będą musiały raportować cały łańcuch dostaw, Tak. czyli również te mniejsze i średnie przedsiębiorstwa. Z tego wynika, że oprócz tych dużych przedsiębiorstw na ESG będą musiały się przygotować małe i średnie przedsiębiorstwa. Postawienie takiej infrastruktury stacji ładowania pomoże im w tym raportowaniu. Tak, zdecydowanie, oczywiście masz rację. Tak jak mówisz, duże przedsiębiorstwa będą musiały raportować, natomiast ponieważ trzeba zaraportować też cały łańcuch wartości, no to będą wymagały wykazania się pewnymi wskaźnikami od tych mniejszych przedsiębiorstw. Zdecydowanie tak. Dobrze, moi drodzy, a jakie korzyści może przynieść instalacja tych stacji ładowania pojazdów elektrycznych dla właścicieli i zarządców budynków komercyjnych? Dodatkowe środki, które mogą na tym zarabiać, ponieważ instalowanie stacji ładowania, punktu ładowania ogólnodostępnego jest związane z tym, że taka stacja jest podłączona z operatorem, który zarządza taką stacją. W związku z powyższym za każde ładowanie są przygotowane dodatkowe środki dla właściciela tejże stacji. Natomiast jeszcze jedna ważna rzecz, o której chyba nie wspomnieliśmy poprzednio. Największe rzeczy i największa ilość, która jest dla nas zauważalna samochodów elektrycznych i dostaw, to jest dostawa ostatniej mili. Bo dostajemy paczki i to jest właśnie najważniejsza i największa ilość w
tych firm, o których Adam też wspomniał, właśnie małych i średnich przedsiębiorstw, które mają bardzo duży wpływ na ślad węglowy. Tak, oczywiście. Adam? Ja bym chciał jeszcze dodać, że posiadanie takiej infrastruktury pomaga w certyfikacji takich jak Wired Score albo BREEAM. Dużo łatwiej przy posiadaniu takich instalacji, stacji ładowania, taki certyfikat zdobyć. Dodatkowo wpływa to na wzrost atrakcyjności budynku. Oczywiście. Najemcy będą szukać powoli i już szukają budynków, gdzie takie stacje ładowania są na miejscu. I to duzi najemcy, którzy nie do końca mają swoje tereny i swoje budynki, więc większość jest jednak budynków wynajmowanych. W związku z powyższym to, co Adam powiedział, infrastruktura dla zarządców nieruchomości, którzy są właścicielami danego terenu, danego parkingu, i instalacja stacji ładowania to jest rzeczywiście atrakcyjność dla potencjalnego nabywcy. Myślę, że niebawem będzie to kluczowe przy wybieraniu nowych inwestycji. Tak, zdecydowanie. A jeszcze chciałabym Wam zadać takie pytanie dotyczące tego, jak to w hotelach wygląda. W hotelach już nie ma problemów. Nie ma problemów w hotelach. Nie ma problemów, ponieważ dużo hoteli posiada już ładowarki do samochodów elektrycznych. Oczywiście nie są to ładowarki szybkie, tak zwane szybkich mocy, superchargery, czy też ładowarki DC. Są to ładowarki AC takiego prądu do 11 kW. Natomiast nie ma już problemów nie tylko w hotelach, ale w pensjonatach. Oczywiście wszystko trzeba brać pod uwagę, bo jeszcze jest sporo rzeczy do zrobienia, natomiast nie ma problemu, żeby się naładować. Ale jeśli śpię w hotelu i powiedzmy mam nocleg wykupiony, jadę gdzieś w jakąś podróż, to rozumiem, że w ciągu nocy taki samochód mi się naładuje, tak? Na spokojnie, Tak, na spokojnie. tak. Co więcej, w aplikacjach, gdzie możesz zarezerwować taki nocleg, jest opcja, że możesz poszukać miejsc, gdzie te stacje ładowania są. Czyli takiego hotelu. Tak jest. A no to jest świetna informacja, bo właśnie chciałam zapytać też o to, że teraz tak naprawdę szukając, mając samochód elektryczny, powiedzmy jadąc gdzieś w jakąś delegację, to powinnam szukać hotelu, żeby już nie musieć gdzieś szukać dodatkowo tej ładowarki albo ładować na trasie i po prostu czekać trochę bezsensownie, no to mogę sobie przyjechać do hotelu, tak, podłączyć tam samochód. Spokojniej spać, rano i wyjeżdżamy w pełni naładowanym Naładowanym Co samochodem. więcej, jest to dużo bezpieczniejsze i dużo efektywniejsze dla samochodu, ponieważ ładowanie samochodu prądem AC, czyli takim wolniejszym, jest dla niego po prostu lepsze. Dobrze, to też ważna informacja. Moi drodzy, to w takim razie teraz jakie są koszty instalacji i eksploatacji tych stacji ładowania, tak? No bo to jest na pewno ważne tutaj dla osób, które nas słuchają, bo choćbyśmy nie wiem, ile podali zalet, to zawsze jednak jest ten rachunek, prawda? I trzeba podać koszty. I jeszcze dodatkowo pewno Adam powie o tych modelach finansowania, prawda? Które są dostępne dla zarządców budynków. To ja może powiem bardzo, bardzo ogólnie na początku, a żeby podjąć decyzję o zainstalowaniu stacji ładowania, trzeba być troszkę wizjonerem. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy mówią, że postaw jedną ładowarkę. Dla mnie to nie jest rozwiązanie. Przygotuj swoją infrastrukturę, czyli swoją instalację elektryczną pod rozwój tej elektromobilności. Na ten moment oczywiście przygotuj jedną, dwie ładowarki, natomiast tak, żebyś te koszty miał tu i teraz i nie musiał za, nie wiem, rok, dwa robić tej samej inwestycji, która byłaby mniej opłacalna. Owszem, na samym początku są to większe koszty i o tym trzeba jasno powiedzieć, bo położenie instalacji elektrycznej na większą ilość ładowarek jest znacznie bardziej kosztowna niż zainstalowanie instalacji na jedną ładowarkę. Niemniej jednak, jeżeli ktoś patrzy na to długofalowo, to ten koszt jest mniejszy. W Phoenix Power mamy dwa modele dla flot samochodowych i budynków komercyjnych. Jedna i druga opcja zakładają budowę stacji łącznie z pełną infrastrukturą kablową, zarządzanie tą stacją, nie tylko pod kątem jej awaryjności, bo to również wykonujemy,
pomimo tego, że nasze stacje są bezawaryjne, ale również operacyjnie, czyli rozliczamy tego końcowego klienta i oddajemy to, co zarobił inwestor, temu inwestorowi. Modele różnią się tym, to są modele BTO i BOT. BTO polega na tym, że inwestor kupuje tą stację, my się później nią opiekujemy. I BOT, gdzie inwestor może od nas wydzierżawić tą stację na 3 albo 5 lat. Po końcu tego kontraktu oddajemy ją za przysłowiową złotówkę. Ale może wydzierżawić Adam, czyli sam się nią opiekuje wtedy, tak? To już jest wydzierżawione od was My i dalej się nią opiekujemy, mhm. tylko po prostu przez te 5 lat, żeby nie wykładać nie wiadomo jakich środków, Rozumiem. my te koszty bierzemy na siebie, a klient w formie subskrypcji płaci miesięczną kwotę, która mu się też zwraca, ze względu na to, że ta stacja cały czas prosperuje. Moi drodzy, to teraz chciałabym, żebyście jeszcze powiedzieli, jakie są takie najlepsze praktyki i wasze rekomendacje dla firm i zarządców budynków, którzy planują takie inwestycje w elektromobilność. Trochę to jest tak, że nie mają wyjścia, ale no, zawsze można coś zrobić lepiej lub gorzej, prawda? Czyli teraz pytanie jest takie, jak to zrobić efektywnie. Proces musimy rozpocząć już teraz, ponieważ dość długo trzeba czekać na przyłączenie do sieci. To jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą musimy rozpocząć swoje myślenie nie tylko skupiając się na samochodach osobowych, ale na samochodach ciężarowych, jak również na samochodach dostawczych. Ale nie możemy zapominać również o tym, że dostawa ostatniej mili to są również rowery cargo, które też są zasilane elektrycznie. Są to rowery elektryczne, więc musimy rozpocząć jedną ważną rzecz, przygotować naszą inwestycję, nasz budynek, naszą firmę do tego, aby zweryfikować, co musimy zgodnie z ustawą o elektromobilności wykonać. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, czy nas na to stać i wtedy skorzystać chociażby z rozwiązań, o których wspomniał Adam. Tak. Adam, czy ty jeszcze chciałbyś tutaj coś dodać w tym zakresie? W mojej opinii najlepszą rekomendacją będzie zgłoszenie się do nas. Przeprowadzamy klienta przez całą tą ścieżkę od A do Z, czyli od reprezentowania go, jeśli chodzi o dodatkowe przyłącze, wykonanie audytu, doboru odpowiednich miejsc i doboru odpowiednich stacji ładowania do jego potrzeb. Dodatkowo budujemy tą stację i zarządzamy nią, czyli ten inwestor w zasadzie o nic nie musi się martwić, przeprowadzamy go od początku do końca przez ten cały proces. Czyli dostaje taką usługę all inclusive. Dokładnie tak. Właśnie, drodzy Państwo, tak, to myślę, że to jest taka dobra rekomendacja, że faktycznie można się zgłosić do Phoenix Power i Phoenix Power pomoże w tym procesie. Tak jak powiedziała Mariola, czas już najwyższy, bo mamy lipiec. Także zostało nam w zasadzie niecałe pół roku. Może się wydawać, że to dużo, ale to tak naprawdę bardzo mało czasu jest. Jakbyś mógł powiedzieć jeszcze, ile trwa ten proces, ile to może trwać? Nie pytam już, czy on jest trudny, bo skoro tak jakby Phoenix Power tutaj może wszystko za klienta załatwić, no to tak naprawdę nie do końca to klienta już końcowego interesuje. Nie jest łatwy ten proces, to na pewno, dlatego postanowiliśmy, biorąc pod uwagę doświadczenie nasze i naszych fachowców, zająć się wszystkim za klienta. Sam proces jest dosyć czasochłonny. Na przykład jeśli chodzi o przyłącze, to jest najdłuższy okres, ale na przykład na certyfikat UDT, który również jest wymagany, też trzeba czekać 30 dni. Także tak jak Mariola wspomniała, im szybciej, tym lepiej. Im szybciej, tym lepiej, najlepiej od razu. Prosimy się zgłaszać wszystkich tych z Państwa, którzy są zainteresowani. Mam nadzieję, że po raz kolejny dostarczyliśmy Państwu tutaj
takich niezbędnych informacji to były takie informacje w pigułce, bo na pewno byśmy mogli tutaj rozmawiać dużo dłużej, ale to też nie chodzi o to, żeby Państwa tutaj zanudzić. Takie podstawowe informacje przekazaliśmy. Jeśli będą Państwo zainteresowani współpracą, to zapraszamy tutaj do Adama, do Marioli. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Dziękuję wspaniałym gościom, Marioli i Adamowi. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję Wam bardzo. Drodzy Państwo, Państwa jak zwykle zapraszam do obserwowania naszych profili na LinkedInie i na Facebooku oraz do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Dziękuję.